Ale on powiedział, że mógł przesuwać. Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Annaberg man schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben treu in schwerster Zeit für dies Land. Trafiliśmy się tu dzisiaj na grabie trzech Ślązoków, którzy w roku 1921 w sajcie mianowanym trzecimi powstaniami stali po swojej zajcie, po zajcie niemieckim. Mianowali się oni Zelpszucami. Hajali się o swój heimat, o nasz heimat, Górny Śląsk, Wierny Śląsk, Oberschlesien, Horni Śląsko. Ganz egal, jakby my go mianowali, to jest nasz heimat. Jak znamy Geschichte, historia, hajali się z powstańcami, z tymi Ślązokami, którzy chcieli, żeby nasz heimat przypadł ku Polsce. Nie plac, nie Zeit, co by my dzisiaj go dali, kto miał rech, no ale na zicher każdy z nich widział przyszłość do swojego heimatu ku najlepiej. Po roku 1922 na tajli Górnego Śląska, kero przypadła ku Polsce, a potem po 1949 roku na całym Śląsku graby Zelpszuców zostały przez polski reskirun bulone, a rozwalone. Dziś w geschichte historii dla Ślązoków na takich Ślązoków nie było placu. My, potomkowie Ślązoków, uważamy, co by każdemu Ślązokowi zoca się należy, a blank ekstra tym, którzy przez dziesięciolecia byli wykludzeni z naszej śląskiej historii. Dzisiaj tutaj oddajemy zoca Antonowi Jurecce, Erdmanowi Lanzmanowi, Emilowi Krajzowi. Niech ten grab będzie symbolikiem grabu wszystkich Zelpszuców, które graby są nieznane, które grabów już nie ma. Zeit ist der Tag wird kommen, der auch dich befreit. Teraz chciałbym, żeby ten plac, ten grab tutaj był symboliczny i żeby my mogli się trepiać i oddawać tak godą zoca. Bo naprawdę przez te dziesięciolecia została wymazana geschichte tych Ślązoków, bo gadało się o Ślązokach i no tych dobrych Ślązokach, to znaczy tych Ślązokach, którzy chcieli Polska. Ale tak naprawdę wiemy w naszej geschichte, że w plebiscycie więcej Ślązoków, bo 60% opowiedziało się za Niemcami. Ale nasza geschichte, tak jak wspomniałem wcześniej, zapomniała o Zelpszucach. Dlatego my musimy dbać o to i pokazywać, że dla każdego Ślązoka jest plac i dla każdego Ślązoka trzeba oddać zoca. To jest naszym obowiązkiem. Prosiłbym delegację, a personów o składanie blumów i kwiatków. Oberschlesien.
Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Annaberg man schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben treu in schwerster Zeit, für dies Land zu. Chciałbym w imieniu moim, naszego stowarzyszenia i wszystkich tu zgromadzonych, którzy przyjechali oddać zoca Ślązokom z Zelpszucą, żeby my się mogli trafić tu co roku, że ten w sumie odnaleziony przez nasze stowarzyszenie grab, który on tu był, ale może był mniej rozgłoszony, jakby powiedzieć, żeby my właśnie Ślązoki mieli odwaga, bo to też jest takie coś powiedzieć, odwaga, dawać zoca tym Ślązokom, którzy, tak jak wspominali, my mieli taką wizję dla naszego Heimatu. Jeżdżę grod, że dzisiaj my się tu trefli, że no udało się pokazać to trochę. Mamy tu grupę rekonstrukcyjną, tak mniej więcej Zelpszuce wyglądali. Te hopy, jak to się godo, mają abcybindy, oznaczenia śląskie z Annabergu, za walka o działach Zelpszuc. Nie będę tutaj godą całej historii, jak wyglądały oddziały Zelpszuc, jak ta haja wyglądała, ale tak jak powiedział wcześniej, Jerzek Rod i Rzek jest stolc, że my się dzisiaj mogli tu trefić, oddać zoca i byłby grot, co roka by nas było tutaj więcej. Co roka by my mogli tutaj się trefiać, a przyjeżdżać i tym samym pokazać nasza geschichta, bo wymazywując takich ludzi, takich Ślązoków z naszej geschichty, pozbawiamy się swojej tożsamości. My Ślązoki, my potomkowie musimy o swojej tożsamości pamiętać, egal jaką ona była, czy ona była dobro, czy niedobro. Nie mamy mieć gańby za nasza geschichta, za naszych upów. Jeżdżę grod, że mogliśmy się trafić i chciałbym einladować wszystkich już sam na następny rok. Zdomi się, że będzie nas coraz więcej, bardziej to zwerbujemy i będziemy mogli dawać zoca nie ino jednej zajcie, ino każdej zajcie i każdym, jakby powiedzieć, poglądom Ślązoków. Dziękuję wszystkim. Brawo. Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Annaberg man schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben